Praise the Lord, Hallelujah, ani Kristoni takok tei bukuk song pila nang kathang keplek kai tuna hambai tei narok joto nai tong nai no hambai marua tini ang narok no kaisa kok no tunani muchung mani kawuse subra jisu tini kaisa kok samano ang narok no saikhanara na muchungo obonga ke John chapter 8 ni 51 John chapter 8 ni 51 aratam saka ang norok no soi no kubui kok sawo ani kok khananai borok bo theiplai glak subra jisu oro hai nei sanani nayo ani kok khnawi tongnai borok bo tai theiplai glak kubui nani kristen takuk bukro jeng jisu ni kok no khnawi tong khangang ke jeng tai theiplai glak chini bekhawa khaksang mabai tongthok mabai kupulung tongnai tei jeng salsa chukna hao bobe baksa thangai mannai tei orosaka ani kok khnawi tongnai borok bo theiplai glak mane khe kaito ni akok subra jisu ni akogo fan tongo sung jisu ni kok khnawi tonghangang ke soitan chini gana wo phai manya jisu ni kok no romoi tonghangang ke soitan chungno mungsa dera rui manya Dini oro 52 nismi 59 jora porikenugo Pharisai rok bai Sadukai rok Jisu bai kok banglai mani posaka ingkeba nengba soitan bai si kolob jakbla Abraham asuk kaito ni kok khnawi faika bobo thika diari rok asuk kaito ni kok khnawi faika borobo thika kaito ni kok no mani wui amahai ke tongka haipena borok bothika neng kha bob tui borok angkha neng busuk bisini borok neng ba 30 bosor ni borok sibla neng ba ke Abraham no nukha Jesus aka Abraham asaya sinino ang o sangsaro tongo Praise the Lord Hallelujah. Abraham asaya suni sekang no ang o sungsaro tonggo nei subrai Jisu Kristus sakha. That means bo oro proof khana nayo John chapter 8 ni 8. Kok mang engei o sungsaro phaimani obono tui sana nayo. Kok ya phango tongo o kok no kaitor te kaitor kok bai tongo. Subrai Jisu Kristono a subrai te kaitor nei bo sanane nayo. Bo ya phang ni simino tongo abon bagni ching elam bago porikenugo bini bising tuino o sangsar bebak sunam jago nai ani kristoni takuk tei bukuk song subrai jisu no o kaitor nei tini bo sanani nayo haipono sadukai tei pharisai rok o kokno hozom khaimanya o kokno yachagai naya but subrai jisu soino kubi kokno saka je ang norok no soy kuwi kok no sawo Abraham asaya sini sekang ang o sangsaro tongo ani Kristo ni takuk tai bukuk song po hai ni basaka Abraham busuk se ang bai malanya ni muchung jaka Abraham busuk se ang bai baksa tongna ni muchung jaka Abraham tai diari rok jotto no aji suno naina ni muchung go aji suni mungna borok surina ni muchung go a jisu be baksa kaito no lopna ni te baju na ni muchungo haipuno boro langma chowei thangka baju manlia tongthogei manlia a jisu ni khorang kanawe tabuk neng ang busuk se kepal kaham tini sung baptisma ya chagei bankha subra jisu ni mungno surui mankha subra jisu ni mungno shawi mankha tai tabuk elambak ni kokno khnawi tongai mankha tini neng ang busuk se hamchasa ani kristoni takuk tei bukuk song abuni bagino soitan nini ani langno kebeng mung tubuo a kaito ni kokno khnana ni sheleruo tamo kaito ni kokno khnana ni sheleruo ani kriston takuk bukro anokrok saborok saka brother angka bible porina ni rom khanganga na wai china muturi phai she songi sang bible porina rom khangana muturi phai tei pori manyangi sang paksa baso ang chesta kaisuga bible porina ni bagi pori wisi manya brother pori wisi manya muitu narak dani kristo ni takuk bukuro chini kena ari tongo soitan bo chini pholano mathangna ni muchungya chini langmo bo khaksang ma tai tongthok ma rana ni muchungya
joto jorono bochungno kebengai bachao abono a Satan nung Bible porina naike bonono porina nirgla nung Bible porina naike bonono porina nirgla tamni bagi himalay bo sawi mano o kok thai elam bagni kok bo kaham kana sawi mano nung Bible porike nung muthang jaknai nung Bible porike nung kaito ni borok nai Satan ini thani otai kuno mungsa khlai mangla aboni bagi bonono kebangma lama teike Bible porina fru kebengo mukturi phairenai shelarunai samung kisa tomono samung kebang khlairunai jesekepano nono Bible poria khlainani nainai praise the Lord hallelujah ani Kriston taku bukurok Satan belai kana chalak tongo nung ang busuk ang tabuk 27 bosor engi mano nai tongai norok ani taku bukurok norok 60 bosor engi mano 50 bosor engi mano but Satan 2000 bisi sekang no o sangsara tongo o sangsarni bo bebag no shio borok ni gian amusukse Satan ni gian belai kotor bo belai kaham kana shio borok ni kebel tamo chini weak tamo bo kaham kana shisogo because bo o sangsaro 2000 bisi sekang o jaga tongo nini elem bai bono mechani mangla nini wansuk mo bai nung bono mechani mangla abuni bagai ani Kristo ni takok tai bukuk song Satan no mechen nani kaisa no lama subrai Jesu Kristo kroso kanta bujagai thima bai Satan Jesu ni buskango tabuk yasku masungo Satan Jesu ni buskango khorang kotor klaimenia Satan Jesu ni buskango bomong se samung khaimenia because Jesu Kristo kroso kanta bujagai thima bai bo Satan no mechen ka amen aboni bagani Kriston taku bukro au Jesu ni kok elam bag ni kok no khnake no Satan ma kharo aboni bagi bocini langwani kharai thana muchungya sungno elam bag porina ni bagi bokke beng mongruwa kebangma borok tini lekha pora genang tongo chakri genang tongo ekdom simung rumung genang tongo haipano kebuni phano jora kare kaitoni kok no porina ni this is the trick of the devil abo norok kaisa bujuinari Soitani plan abono juno kaito ni kogno poriria khainani kebangma tini lekha pora genang tongo kebangma tini simung rumung genang tongo pia tini borok Bible pori deman manya kebangma popular borok tongo kebangma sinijak borok tongo borok Bible ni kok thai rok pori deman mahaya because Satan sungno busy khetono kaito ni kokno poriria khainani bagi you have to understand and you have to accept abono nung yacha kai nadi abono nung ignore ta kai de ang mapore mo chung Bible por no pori nam chung ma Bible pori mano ka tini kebangma Kristano already no katha tai tomu slajak thangamo chengo Bible no kaham ke pori woi mania kaitoni kokno chung khnawoi mania kaitoni kokno pori woi mania aboni bagi tabok bo chung cherai busa hai ngi tongo poituo kuchugo kawi mania gai because Satan chungno yakung yak khawi tono aboni bagi chung tabok kuchugo kai miang tongo ani Kriston taku bukro Bible hai ni sijak tongo Isaiah 40 verse 31 kaitor chungno tamni bagi ring toling hage kuchugo biri tongnani bagai ortam saka norok khaisik pano se lenglak norok hasam kusung himi thangpano se norok lese lenglak norok asake phanmanai tamni bagai kaitoni ko khnawi tongmani bagai tabuk chung toling hage biri jaman toling hage binani kongla haksal se chung proti kokti salo se nok tharo thangai manya ko bahai ke toling hage birsinai salo waisa chung surwichi manya ko bahai ke toling hage birnai chung salo waisa elam bagni kok porwichi manya ko bahai ke chung toling hage birnai Satan chung uklok buskang khawi tono akai toni kok nok khanaria tongnani bagai but ani Kriston taku bukurok elam bago okok botongo hai hinai Rom chapter 12 ni 21 samung hamya khlainai Satan no samung kahambai mechen nei bono tini nung salary tongka nung salapon ang tini tu so porinai nung jiddi khe nung elam bag ning kok nam pordi nung tini salary tong surina ni bagai ihi tini tu so surinai nung suridi apro Satan ni gana ni khari ma thangnai amen apro Satan ni gana ni khari ma thangnai okok no muito naragdi abun bagani Kriston ita khuk tei bukuk song chung elang bago pori kete bonugo epis 4 ni 27 tamsaka Satan no lama tardi yes
Soitano nini ani lango lama tardi bocini kena ari bocini haimiasi nayo muchungno haimiasi mise klenani muchungo. Praise the Lord. Hallelujah. Abang bagian Kristen takuk te bukurok paidi ceng om methangnai kokno khana layana paidi ceng tini ni simi alam bagni kokno pori soknai hinai ceng chesta khlailewana jepru nang chesta khlainai phola kathar phaino no chuba chu khlainai tai tini nang surina ni nangnai o phola kathar ano nang chuba chu khlaidi kaito ni kokno porinani o phola kathar ano nang chuba chu khlaide o alam bagni kok thaibai ani bkhao kupulung khai tongnani hinai paidi ceng surimung narak layana tai paidi ceng kaito ni kokno khanawi bini okok ni moti tongna ni bagi ceng sai tok laiwana kaito norok jotono hamari klaitung amen.